Wadzuka Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Mwazi wa Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Yakwana nthawi, yakwana nthawi, yakwana nthawi yokondweredwa. Yakwana nthawi, yakwana nthawi, yakwana nthawi yokondweredwa. Mwazi wa Mbuye kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Wadzuka Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer, lero pa 6 October 2023, sabutopiki malipiro salale. Genesis chapter number 30. Tikuwerenga verse number 32. Mawotsogolera Labani apangana ndi Yakobo. Labani apangana ndi Yakobo. Verse number 32. Ndidzapita ine lero pakati pa zoweta zonse ndi kusankhasankha menemo zoweta zonse za mathotho ndi za mawanga ndi za nkhosa zonse ndi mbuzi zonse za mawanga ndi za mathotho zotero zidzakhala malipiro anga. Ndibwereze. Zotero zidzakhala malipiro anga. Kapena kuti zotero zidzakhala salale yanga. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti ntchito ndi kukambirana. Dzinthu ngati dzikuvuta kwambiri makampani, dzinthu ngati dzikuvuta kwambiri maofesi, anthu akuyamba ntchito asadakambirane. Ntchito ndedzulo timanena kuti pa dziko pano dzofunika kangalika osamango rambalala kugwira ntchito. Taina ndi manena pano Mulungu anachita kunena kuti waulesi iwe pita ukaphunzire kwa Nyerere zimene mafumu zilibe, koma Nyererezo zimayesayesa kukangalika kusunga zakudya zawo. Nyengo yokolola ija kuti adzakhanisa kudya m'malimwe, Nyerere zimagwira ntchito mamawa mpaka na madzulo. Nyerere zimakangalika zilibe ulesi, mfumu zilibe, kapitawo zilibe general manager, koma zimaweka Nyerere. Dziko langa kwadzadza zibambo ena lesi arambwali amangokhala duwache. Ndimafuna ndilise kwerere ana Mulungu. Dzufunika ukangalika, dzufunika kujijilika, dzukufunika kugwira ntchito, dzukufunika pasapezeko ongotambalala. Ndipo arambwali amazunza kwambiri arambwali. Haleluya. Ena kadadzitenga kuti kaya akuvutika konseku Adamu amene Adamu adapangisa zathukuta ndi Adamu. Mudawerenga patipo nkhani imene.
mudawerenga pati munthu atalengedwa adasidwa munda adapasudwa ntchito munda ulime ende sadachimwenso. Mundimva biriva asadachimwa adapasidwa ntchito munda usamale ulime. Dzibaso zilimo mmenemu, zakudya zilimo mmenemu, ulime mundawo. Arachimwa mpamene nkachosedwa mundamu kuti mpara wokudya mtengo wa moyo usapezeke. Biriva silidangolengedwa tikhale tambasale. Adatilenga tili ndi ntchito, adatilenga yawe wati tijijilike tigwire ntchito tusamale munda. Tisamale. Wina mango rambalala koma mafuna kudya. Ntchito zigwirika. Baibulo nena kuti osagwira ntchito asadye. Tambwali aliyense asadye. Endi ukangoti ukudya ntchito sadayigwire pamaso pa Mulungu ndi tchimo. Usweka ulape usanadye. Kapena ukamaliza kudya unatambwire ndikhululukireni mimba yanga yakhura koma kuyambira mamawa mpaka nakufika nthawi imene ndadyayi sindagwire ntchito nkangogona. Pokhapokha ngati wadwala chabwino koma mzibambo wabwinobwino kumangokhala akayigwira bawu mama mpaka na madzulo ndakupha ndakuchola 1 pa ndakuchola 3 pa ndakuchola mpaka na zigoli winayi antidzimula 39 nkumati koma ndiye ndakuchola pase ndakuchola ndakufafada ndakukhapa lero 39 ungakhaleko ndi jumbo ya zigoli nkupita kamaonesa mkazi ako kuti madamu ndinali pa bawu ndiye ndabweresa 39 zigoli izi tiyeni muzitenthese. Ungapaseko ana ako kuti tadalitsikani ndi zigoli za drafiti. Ungapaseko ana ako tadalitsikani ndidali uku kuzimpakaku ndabanga izi zona mwana Mulungu sungakangalike. Mulanda ndani? Yakobo adali wa hadi, Abrahamu adali wogwira ntchito, Isaki ankagwira ntchito, Adamu ankagwira ntchito. Bwanji ungokhala tambasale? Bwanji ukuonesa ulesi? Bwanji ukungogona? Bwanji sutakataka? Bwanji sutamangathamanga? Kodi simungapange nawo ka business kena kake kwabweresako ka income kuti kandrama kamaneko mudzitha kuthandizira banja? Zonse umangopempha basi. Zonse upemphe china chilichonse. Ambuye akuthandizeni kwambiri inu amene mumangorambalala. Mangorambalala basi. Hadi wadikira mwene MP ali ku parliament iko. Ntchito sagwira kudikira MP abwere. MP ali ku ntchito. Akuigwira kumene kuja nkati. Ma meetings ndi ntchito imene ija ndi ntchito. Ndiye wina wasiya china chilichonse. MP. Kampeni tusida yambi. Hallelujah. Ndimafuna lize kwerere. Tigwire ntchito. Paulo kwa Tesalonika chitanenetsa. Tamva ena mwa inu mmangoenda dwashe. Mmachita mwina dwashe. Ntchito simmagwiranso ya dwashe. Mama mpaka na madzulo dwashe. Mangozungulira basi. Anthu mtauni mukatanimo. Afani ngozungulira mulimpimo. Ya ungozungulira dzuwa yonse ungoda uzungulira kupita ukogulisa zovala, kupita mbalija ugulisa mapero, kupita kunsika ukokaona tomato. Zungulire mpaka na dzuwa kulowa. Uyu abwera. Munali kulaunda kulimpiko.
chakuti 24 ko mazungulira pita kaona parliament iwe ndiwa mulilongwemu uli ndi chidwibe ndi parliament ndakaona parliament ukaona stadium bingu kuja kupita ndazungulira chaoko makaona kumeneko ground chaikali bwinobe phindu yake nchani ndidali chaoko mshushuko basi kaona kumataifa ako ndazungulira chakumataifa ako nkuzabwera kupita ku shoplight kuja ndazungulirako dzuwa yonse yangoda zungulira mmataifa dzuwa yonse yada kupita ku shoplight dzuwa lonse mangozunga edi kulowa mu shoplight kumangoona mitengoyo mkaka mtengo ache ndichonje upita mbaliso atamunani ujeni jamwi tabwani mutsaona ujeni tambwali tigwire ntchito tikangalike mkazi akudikira chakudya ana udikira chakudya tigwire ntchito kuti pakulowa kwa dzuwa pakutha pa wiki kapena pakutha kwa mwezi ka fortnight ikamati yadusa padzipezeka kena kake kodi mkazi ndi ana adzilandira mamuna ndi ana adzipeza kuchokera kwa musamangogona dzuka ugwira ntchito haleluya rambwali ndaina ni manena pano ena akangomva kuti bwanji kuli bulesi ndi andalasi kujani ku bingu kukamuzu stadium amakalowa mu stadium uja past 8 mamawa mpira woyamba half 2 yakolowa 8 koloko kangokhalanso mastandi pa dzuwa paja dzuwa kunthebula kwambiri thupi lonse lithukuta kunyowa bwanja ti pompano ifeyo ndife amaule ifeyo anyerere ndifeyo dzuwa ga yanjalama kuti aguleso mkaka amwe alibe kuti agule chitumbu alibe anzache inu mabhanzi kundusa mampo gaba pali chibhanzi china kumali kuna maicha kuti gaba kachilipo mpakana pano basi ena chidusa china dachicha Obama basi zikumadusa mmene muja iye alibe angokhala pamene paja udikira mpira woyamba half 2 alowa itikolo sungayambe kagwira ntchito sungayambe kakangalika sungayambe kaweka kaye sungayambe kathamanga upeze ina yake unsire mkazi ukalawe mpilamo cha malaundi mwina 20 past 2 malo osangathe ukawonera basi sikuti ukanopita ukhoza pita ngati ndalama uli nayo koma zoti kulowa mu stadium 8 koloko zimene zikuoneka kuti ndi urambwali ambuye akuthandizeni banjani president achipani chathu akupangisa msonkhano kuno mamoto wambe upita kumunda upite kaya ku ofisi msonkhano wa ndale umayamba kumadzulo chamafirium ndiamva kuti ena alipompo basali nyimbo zili nkati sendela ndiyakufika mene paja chama hafu itafika kale azimaya ali busy magule athu achimalawi akuimba kudikira matraining kuti president akabwera tidzayimbire awa kuimba mbaliyo ena andakatulo mbaliyo ndiye munthu mkulukulu wa banja ndi ana afika kale half 8 msonkhano wa president wawo ukuyamba 3 koloko ndiyafika pamene kumangonera magule mayo chakuvina uja amavina tu achipaniwa vina angokhala pa dzuwa thukuta chakudya alibe andudikira msonkhano wa president gwirani ntchito kaye mupite kumeneko cha mahafu 3 mukaupezabe haleluya sindikuletsa misonkhano yanu ya ndale sindikuletsa dzokonda dzanu kama makonta mpira kulowa mu stadium sindikuletsa koma uyambe kaye wagwira ntchito moyo wako wazachuma udzapita pena ana ako udzakhozanso kwaphunzitsa nyumba yako idzasinthanso pokhala Yakobo agwira ntchito Yakobo aukangalika Yakobo sokhala chete yakumuuza bwana wake Labani boss poyamba kuti boss ntchito ndareka Yakobo sakuchedwa panga resign and fan pite kwathu ntchito yathu
poyamba nimagwira chifukwa cha anako awiri, pano ndamaliza zakazo ulendo wakwana ndikupita, ndilole ninyamuke. Ne bwana unena kuti ngati ndapeza ufulu chonde Yakobo, chonde usachoke Yakobo, ufuna kuti ndidzikulipira zingati pamenepo. Mbuzi zanga zachuluka chifukwa cha iwe, mbuzi zanga zilipo zambiri ndipo zatetezeka chifukwa cha iwe, chuma changa chikukwera chifukwa cha iwe, chifukwa chakuti uli ndi Mulungu. Kuchoka kwako uchokanso ndi zinthu zanga pano. Sindikufuna kuti Yakobo ndisiye, sindikufuna kuti Yakobo uchoke, koma ukhalabepo mpano. Nena ufuna ndizikulandilitsa zingati, popeza mbuyomu udayigwira ntchito, umagwira mwana wanga Leya komanso Rakele, endi zaka zako zathadi ndizona. Nena ufuna kuti ndidzikulipira zingati. Fundo imene ndimayikonda kwambiri. Kumene konde kukambira nawo, ufuna ndidzikupasa bwanji wantchito dzikhalako ndi ufulu ukunena za kukhosi kwake, nkadakonda boma langa kadafunsa ziphunzisiwa. Mufuna tidzikupasani zingati, osamangopangira masalale anthu aja kugwira ntchito kwambiri usana ndi usiku, ana nkumakhoza ma A ma B, au magwira ntchito kwambiri mukamamva kuti skulu yakuti mpaka na 6 points kwina kumpaka na 8 ma 13 akutulukamo matini, kumakhala kukangalika kwa aphunzisi, ndipo nokumafunsanso kuti mukufuna titakupasani bwanji, koma zimene zikuchitika amangozindikira kuti basi yalowa kulembedwa ntchito salale yesadzo. Dziko langa tamakambirane naone, madokta athuwa, manesi athuwa, apolisi athuwa, asilikali athuwa, maofesa akambira, mukambirane na amafuna kuzikhala nchifukwa cha champira kuithawa dziko langa, kagwira ntchito kunja kasalale kachepa. Salale chepa kwambiri. Malipiro ndetopiki ya lero, malipiro akachepa, malipiro anthu amapanga resign, akachepa malipiro anthu amachoka dziko lawo kagwira ntchito dziko lina, akachepa malipiro sidzimayenda olo, sidzimayenda. Haleluya. Believer, ndimafuna undivomereze, kunja kwa dziko langa kuli anthu ambiri amalawi. China chimene chithawira dziko langa salale. Salale sili bwino ya athawa. Ena panga resign ntchito mmaboma ali mmabungwe pano, mukafunsa bwanji wasiya salale. Sili bwino salale. Mukudziwa wina wa muofesi wa dziko langa lino amafanana ndi salale imene akulandira wina amene ali garden boy. Kunjaku ndipo sangapikisane naye. Believer sanditsutse, wina amene akugwira ntchito ya nyumba kunja kwa dziko langa lino akumalandira ma-thousand ochuluka kwambiri. Nzokhudza kuti salale ya munthu amene akugwira nyumba ikukhala yambiri yoposa mphunzisi. Ndi zinthu zokhudza, zinthu zokhudza. Yomwe ya udalaivalai kuyendesa galimoto kunja ndi kuyendesa kuno zomasiyana kwambiri. Yomwe ya manjai mekaniki yomwe amene amagwira kunja ndiko zomasiyana. Salale Zujepa Otawa salary. Mwana Mungu, Ambuye atithandize, nzofunika. Ine ndili ni message lero kwa inu mabwana amene mumalemba ntchito anzanu, aganizireni salary, mukambirane malipiro, mukambirane pakutha 30 days mudzipasana bwanji, mukambirane malipiro abwino. Ali ndi ana afunana aphunzitsa, ali nzochita mnzanuyi, koma kandalama kamene mukumpasa munganizira. Ambuye atithandize kwambiri.
Ambuye tithandize kwambiri. Mabungwe dziko langa taganizirani antchito anu salary. NGOs salary. Zinthu mene zafikira pa dzungodula salary ndi omwe ija. Malawi afika pokulukutika kwambiri salary sikukwera koma zinthu zikumakwera tsiku ntsiku. Lero kaipeza thumba chimanga 35 mawa dzepeza yomweyo ili pa 45 pakadusa 3 months yomwe ikupita koma salary njomwe ija. Kana kwari basi kwaja yagwa kodi sitingathe kupanga na kuibwira kuti tiidzuse kodi yagwa chagada yagwa chagudu bwanji tipangani tiigwire kuti tiidzuse ichite chokhala kodi mafunika ichite chokhala kapena ichite choyimirira bwanji tikadapangana tonse nkumaigwira kuti kwacha iyimirire chifukwa kugwagwa gada kukupangisa zinthu zambiri kutula endi zotsatira zake salale uchepa malipiro achepa kwambiri zinthu siziuyenda. Malipiro makampani mu ana mulungu akufinyika makampani aufinyika ma workshop nso sizoyenda ngati kale ana mulungu aufinyika endi zikamapezeka zima workshop abwana kakhala kuti ngosopa mulungu amangorenga bale yawo amangorenga kuntundu kwawo ena jampaka na pano sakutuluka akungodikira kasalale zotsatira zake moyo sukutukuka anthu okhabe pomwe paja anzathu akapita kunja zaka zitatu zenisenisamba manga nyumba wina nsiya monfesi muno mpaka na pano nyumba yake alibe. Wae malipiro salibwino. Malipiro salibwino. Andika nsimu kamaneka kakumalowa akafinyika kwambiri amafinya swamso nthandiza. Mudzwa kudziko kuno kuli anthu olemba nzawo ntchito. Wena mudamulemba kuti akhale mu shopu yanu mumamulipira bwanji? Mumamulipira bwanji mu shopu? Mamiliyoni amene amagulisa daily mu shopu yanu. Koma iyo jama muzona kuti mwezi ukamathandiza kupasa 30,000. Are you serious? 30,000? 30,000 munthu on shop mukumpasa mwezi ukatha. Koma iye ipatsiko amagulisa around 500,000 nthawi ina 1 million. Koma iye mwezi ukatha mukumpasa 30,000. Malipiro ali bwino? Bwanji mutakambirana? Bwanji mutamonjezera? Bwanji mutamonjezera kuti nayenso moyo wachi utukuke? Ndikulankhula ndi wina undivomereza. Enanu muli ndi mbuzi, enanu muli ndi ng'ombe, ndifunseni. Kodi amene amawera zowera zanu mumamulipira bwa? Mbukayankhatu ndinu ankhanza kwambiri pa malipiro. Munthu akwera mbuzi zanu, akwera ng'ombe zanu, mwezi ukamatha nyamata amene amakuwererani eti mpaka nokumpasa 2,000. Mmapemphera inu? Owera mbuzi mukumpasa 2,000 amanga nayo chani masiku tili nawo ano. Munthu akukhala ni mamiliyoni anu mchire ng'ombe zambirimbiri ena mwini ng'ombe 30 ena ng'ombe 8 ndiye mbusa wanu mudamuza kuti ndidzikupasa mwezi ukamatha 10,000. Kodi 10,000 ni ng'ombe 8 mchire eti kukhala mmene muja mvula kummenya mavu kummenya kuthamangisidwa ndi njoka kutetezera zoweta zanu kumbava koma mukumpasa mwezi ukatha 10,000. Simukayankha mlandu ino. Mwana wa mwini mvula mene ikumkidzingira kunyowa daily malungoso mkati akadwala amapitabe kuntchito afuna ziwetenda bwanja basi ungutsegulira ya ukangozungulira nazo mapirimu ungutsegulira akupita munthu akunjenjemera mutu ukupweteka malungu ajatu nthupi yonse itofoka koma utsegulirabe. Mwezi ukatha 10,000. Ambuye akulankhuleni. Mukambirane naye pa nkhani ya malipiro. Enano ndinopemphera
koma ndinu uma mtima kwambiri ku malipiro pa anthu amene amakugwirani ntchito. Anthu amene amakugwirani ntchito muli ndi mafamu, anthu amene mudasiya kuti adzilima chimanga ku munda kwanu aja mmalipira bwa, aja amene amadzala aja mmalipira bwa. Sinkhani ungopasana ufa walero koma kuwalipira adzimva kukoma akamagwira ntchito kwa inuyo. Ngati muli mu Yuda anthu adzisangalala akamagwira ntchito kwa inu. Bwanji mukufuna anthu ogwirani ntchito kuti asamatukuke? Bwanji mukuzunza anthu ogwirani ntchito? Zona munthu agwira ntchito chaka chonse kumunda kwanu kudzala iye, kupalira iyeyi, mpaka na kuthandiza kukolola iyeyi, zonse kufika mpaka na nkhokwe mwakolola chimanga chambiri, mukawerengera season yonse ndalama imene mwampasa 100 sikukwana. Mukalowa kumwamba sinkhanza zimenezi. Kumwamba kumene mukupitako ndikutiko. Ambuye atithandize kwambiri. Mukakhala ndi ntchito zomanga mangazi hata nimangirani kuno ijeni boys kota mbali builder bwera washabwino akuti timalize pamene babana mutiganizirako 250,000. Hata choserani ndiye kukambira nako mpaka nalo nanga bwana mukuona zikhale bwanji. Ine ndikhoza kupasani 40. Ndikupasani 40. Ntchito yoti ayigwira pafupifupi mwezi wathunthu anyamata alipo okwanira awiri. Winayi operekera matope, winayi omanga buildala. Ntchito ya 30 days akuti apasa 40,000. Pali chilungamo amenepo? Yakobo akuti ndi bwino ndileke ndipite kwathu. Malipiro anga kuyambira lero Yakobo amene ndipita pakati pa mbuzi, pakati pa nkhosa, ndipo nkhosa zonse za matoto za mawanga zimenezo zikhale zanga, ndipo zonse za mtundu umodzi zako. Ngati ukufuna ndigwira ntchitoyi tigwirizane kaye malipiro. Ngati ufuna kuti ndiweke bwino tigwirizane malipiro. Ngati apapa ulephera ine ngwautali. Ndimafuna ndinenenso inogwira ntchito kakachepa kasalaleko mulekereni. Mumpase nekhale fulo kuti madala mangani. Musakanize simenti mumange loka boys kotanu ndi 40,000 ayimve kwawa. Choka ndipo nimukambe kwina. Nkhanza zimenezi. Enanu amene mukwagwirisa ntchito ndi abale anu. Ena ndi adzukulu anu. Musamachite kuafinya, asamachite kumvopweteka. Ndiwe mwana wa chemwali. Iyayi. Ena agwira ntchito mukuwapasa chimanga chokazinga. Atatenga chimanga chokazinga tatafuna ni apa ntchito agwirani lero. Zona. Ntchito yonse mumpasa chimanga chokazinga. Mzimu ononga, mzimu ofiri. Simukufuna rukuki. Amene akatukuka ndiye kuti basi ntchito sadzandigwiriranso ya. Ndiye basi. Zona zimenezo. Simungamfunira kwa zabwino mbale wanu, simungamfunire zabwino wantchito wanu, simungamulipire bwino wantchito wanu. Ndimafuna nene mulipirani bwino driver wanu kuti muchepeso mbava. Ena nimukuberedwa kopya mbuzi zanu akuziba owera ntchire munthu wankhanza pa malipiro. Bwanji yasowa, zinthu zikusowa bwa nyamara yakudzilipira yekha. Chifukwa muoneka kuti ndinu wankhanza. Bwanji kuti achimanga mbali chabedwa angu apangalirisi bwani mudzabe mundiganizire ina yake salale yachepa. Mukafuna katundu anu asamalike konzani malipiro abwino. Mukafuna ntchito yanu ithamange konzani malipiro abwino. Abwana tamasangalasani a ntchito nkupanga nawo pare nkudya nawo limodzi kuapasa maholiday adzikhalako ni chanu kodi kandalama kena. Ino amene mumakhala m'mawikishopu chonde musamapite nokha. Enanso mudzatengeranso mawikishopu linawonso amve ukoma. Biva malipiro kapena kuti salale pa chizungu nzofunika kwambiri before kugwira ntchito. Endi munthu amalimbikira kwambiri chifukwa amene ayionera salaleyo. Banji tilekere pamene pampaka na mawa.
Atate m'dzina la Yesu lolani ana anu alipiridwe bwino kuti agwire mokangalika. Mwa Yesu wa ku Nazareti ambuye ndapemphera. Amen and amen.